Nanjengoko umphathiswa wemfundo esisiseko uNkosikazi Angie Motshekga waabhengeza ukuba abafundi bazakubuyel'ezikolweni ngomso, kusekho imingeni eliqela kwinkqubo yokufunda equka ukungabikho kwezixhobo ezaneleyo zokuzikhusela, ukungacocwa kwezikolo ngezibulali ntsholongwane nootishala abafunyaniswe besuleleke intsholongwane yecorona uvuse uloyiko kubazali nakootishala. Kungoku nje imanyano zootishala kunye neebhodi ezilawulayo ezikolweni zimemelela ukuba ootishala nabafundi bangabuyeli kwizikolo ezingakhuselekanga. Ukanti uNkosikazi Angie Motshekga uhlehlisele ngomso inkomva ebeza kuyibamba malunga nomba ukuvulwa kwezikolo. Ezinye izikolo kwingingqi yaseBhayi eMpuma Koloni ngahle zingakwazi ukuthobela imiqathango yokhuseleko efunekayo ezikolweni, nanjengoko izixhobo zokuzikhusela kwintsholongwane bezilindeleke ngecawa kule veki iphelileyo zingekafiki kwezinye izikolo. Izikolo ezizifumeneyo ezi zixhobo zithi azanelanga ezi zixhobo, ukanti umba wokushokoxeka kootitshala nawo awukasonjululwa kweli phondo. Yona ingxaki kukushota kwe-PPEs. Besithenjisiwe kodwa zizawuthunyelwa ngecawa zatsho ngecawa kodwa ke zafika ngomvulo late zingaphelelanga. The grade 7 teachers, the fact that we need to consider their morbidities and teachers with underlying illnesses, about 8 of our teachers might not even come back. Imanyano zootitshala zikhuphe ingxelo yokuba ootitshala bangabuyela ezikolweni ukuba ezi zikolo azicocwanga ngezibulali ntsholongwane kwaye nezixhobo zokuzikhusela zonelanga. Siyamemelela kwiziphathamandla sithi nokuba kungxamiseke kangakanani kodwa makhe sihloniphe, sincede futhi ngaphezulu sibukhusele ubomi babantu. Makungabikho mntu ugxagxanyiswayo ukuya kwizikolo ezikhangeleka zingakhuselekanga kule ntsholongwane. Entshona Koloni ootitshala banenkxalabo ngokubuyela ezikolweni nanjengoko kwezinye izikolo kungakhange kucocwe ngezibulali ntsholongwane nasemva kokuba kukho ootitshala abafunyaniswe bosuleleke yile ntsholongwane yecorona. Teachers are very anxious on the ground. We've been conducting surveys daily with our members to find out what is the conditions on the ground. With a number of educators testing positive and has been to school, they are even more anxious. We have seen situations where, in our belief, the protocols have not been followed. Kweli phondo lasentshona Koloni ngabasebenzi abayi-37 abosuleleke yile ntsholongwane. Ukanti ihlehliselwe usuku lwangomso inkomfa kunye nentatheli ebiza kubanjwa ngumphathiswa wemfundo esisiseko uNkosikazi Angie Motshekga. Kusenjalo abazali banoloyiko lokuthumela abantwana babo ezikolweni nanjengoko ukhuseleko lwabo lungaqinisekiswanga.